Bu şekilde öksüren bir çocukta eğer beraberinde ateş, burun akıntısı yoksa, hırıltılı, hışıltılı bir solunum yoksa, gece uyuduktan sonra öksürüğü kesiliyorsa ve ailede alerjik bir yapı yoksa, daha önceden bilinen bir rahatsızlığı yok ise ve verilen tedavilerle de düzelmiyorsa, özellikle de alerjiye yönelik verilen tedavilerle, burun spreyleri ve antihistaminiklerle düzelmiyorsa, tik öksürüğü düşünülür. Tik öksürüğü alışkanlık haline getirilmiş bir öksürüktür ve uyuyunca da doğal olarak kaybolur. Ama bir ekartasyon tanısıdır. Yani diğer nedenler ekarte edildikten sonra tanısı konulabilir. Diğer nedenlerden de en sık karşılaşılan alerjik öksürük ve reflüdür. Bunlar ekarte edilebilirse bu tip öksürükler tik öksürüğüdür. Ne yapılır tedavide? Üstüne fazla düşmemelidir çocuğun. Aa bak yine öksürüyor, acaba ne versek gibi konuşmalar evde olmamalıdır, yapılmamalıdır. Genellikle bir oyuna daldığında falan geçer bu. Geçtiğini görürsünüz ama üzerine düştükçe bak öksürüyor dendikçe bu şekilde gıcık bir öksürük olur, balgamsız bir öksürük olur. Tik öksürüğünde ne yazık ki gereksiz yere, boş yere bazen uzun süreli alerji ilaçları, reflü ilaçları verilebiliyor. Ama tanısı konuldıktan sonra bu tür davranışsal yaklaşımla genellikle kendinden düzeliyor. Özgün spesifik bir tedavisi yok. Hepinize iyi ve sağlıklı günler dilerim.